Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang do dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabi jamita di minggu reminiscere 10 Maret 2025. Ima hatan itu hata na tarsurat di buku Pesalme 27 ayat sadaro di ayat onom. Dohot topik ni minggu paidaida hinadenggan ni Jehovah. Menyaksikan kemurahan Tuhan. Hujaha madihita sono madidok hatan itu hata. Nalom ni roha mida debata edesian si David. Jehovah do panodangiku dohot hatuauku, tung isema habiaraku. Jehovah do partanobatoan ni nguluku, tung mida isema au biahaton. Molotung ro akapar jahat mangarongrong au naing mangaton, sibuku akasisosak au dohot aka musuku, gabe martinganga donasida jala marragian. Nangpe marhorokoron parangan aka namanuku mau, dang dihabiari rohaku. Nangpe hehe parmusuo do pakau, saipos do rohaku disi. Sadado naung hupangido hosia Jehovah, sai ido hulului. Naing mia nau di bagasan joro ni Jehovah saliling manguluau. Paidaida hinadenggan ni Jehovah dohot mamikiri ganup sugut di bagasan juronai. Ai diodingi duau di bagasan udung-udungna di ari hinamago, di tabuniho duau di partabunian ni udung-udungna tudoluk partanobatoan duau di panakok. Asa madirgak uluku mida musuku akana humaliangau. Jadi pelehonoku di bagasan udung-udung nai akapelian puji-pujian marede maau huhut mamalu parhinaloan mamuji Jehovah. Ima hatani itu hata. Di hamua kadongan saha porsiaan pakilalaan mabiar dohot biahaton manang rasa takut dan gemetar. Omara sada pakilalaan nasotar sira kita sian nguluta. Manukum majuiba tuhamu nuaing. Adok tahesian hitaon nasuhea mabiar. Adok siak hitaon nasuhea biahaton gemetar. Molo adong nasuhea mabiar manang tu ICP dohot tu manang AHP. Justru akajol masih songonodo si habiaran. Jala jol masih songonodo na perlu diwaspadai. Buasa alana molodang adong be biar na tu manangise dohot tu manangaha akau do naulo nekati. Jadi akajol masih songonido naulo nekatate. Dang mabiar bunuh diri manang manikot, dang mabiar mamunu jolma, dang mabiar manginum rasun, dang mabiar maniati dagingna, dang mabiar manibung sian pesawat, dang mabiar manutung jabuna dohot isini jabunai dohot akana asing dope. Jadi molo mabiar jala biahatok kita petu tada-tada nadinggat dope sarap-sarap perasa na adong di pamataktai. Isarani alarm rupani molo adong sesuatu na terjadi mamitor makuling do alarami. Hurang lubi songoni manuaing roha biari di ngulu taon. Jadi semacam alarm doi dihita. Alai molodang mabiar be tarsea tanganna isarana rupani ba hati-hati mahita tu akajol masih songoni. Mania dongan na pe olo namai. Alai molo hacita dope ibana molo adong na terluka di pamatangna berarti nasehat dope. Molo bagian ningulu do HP rohabiari ba manuku majui bamuse ahama natahabiari di nguluon maraga mate
Adong do binoto anggo nahi minabiaran ni amatay justru inatay do. Hape na beruon ado raksosau na sida inatay do na mabiar tamatay. Mabiar ditikung buru na asing ate. Anggo nuaing gabi amata na mabiar tu inata. Ahado tahe manangarong do siyak kita na songoni jala buasa songoni. Baiba pelongang do rupani jala suku-suku do roha buasa bui songoni ate. Alay molo didok na paling tahabiari ahado manang ise do dia tutu na paling tahabiari. Apa yang paling kita takuti? Sibolis do ay songo dia tutu rumang ni sibolis onate. Parjahat do, pangago do, panakko do, akaido na paling tahabiari tutu yang paling kita takuti. Mabiar do hamu mate, mabiar do ate. Moladok penamad dok mate petahonin na holak kata doi. Hata do hata mate angko roha mangulu do kan. Mabiar do muse marsahit. Idu asa diatur pola makan dohot pola hidup ate. Mabiar marpugus. Idu asa kerejo ibana anggiat bui mamora. Dangadong hamoraun na instan. Jala dangadong hamoraun na dibuat tubuh kecuali si mamora. Anggo si mamora nungasian opung na mamora. Mabiar ibana tuak kageleng na dang denggan masa depan na. Idu asa digugu amat na dohot inatay masari laho pasikolahon geleng nai. Anggiat boy gabe sarjana. Undak sebalik na sarjana te satabi. Hawa kadongan dalam hal-hal tertentu mabiar maceding gadwe. Ngatadok nakiningan semacam alarm doi di bagasan pamatak tai di bagasan ngulut taon. Jadi molo mabiar do pehita adong rasa takut di hita berarti sarap-sarap perasa tai denggat dope. Alai na gabe masalah molo gabe tapaluas do rohabiari mangarajai nguluta. Gabe pabiarhu berlebihan rohabiar nai imara na nanaing dohonon na berlebihan ate. Gabe dirajai rohabiari ibana. Alani unang luas rohabiari gabe ubal gasian ha porsiaum. Bisa jadi do porsia do ibana alayala ubal ga rohabiari gabe talu ha porsiaum nai. Juju do songoni ate. Tang naso porsia ibana alay ubal ga rohabiari gabe talu maha porsiaun. Unang luas rohabiari gabe ubal gasiad daging. Unak sanga didok kala kanon pamatang nyodo belga ternyata terbiar do HP gabe nin narupani. Jadi unang gabe ubal ga biari siapa matangna. Hamua kadongan di bagas satrupukon di pabua parpesal menodo pabua na adongdo nama bibiari ibana. Pabua na adongdo mabahin ibana biahaton gemetar. Atik pe dang apalapit tortulum di dok isi halakna. Alai bui sajodo akan nama bibiari ibanai ima akahalak na sumakalomohon nguluna. Akan nama suguni rohatu ibana. Akan nama kosomi ibana. Akan nasiki rohana mida si David. Akapar jahat na tumahi na roa tu ibana. Ise na sumabiar mangadupi aka sisongoni ate. Ise na gemetar mangadupi aka jol masisongoni. Alai saunari danggabe persuala be di si David. Manang nasongoni dia pe ditahi akapar jahat itu ibana. Dang mabiar be ibana di si. Dang dia hato be ibana di baheni. Buasa ala di boto ibana solusina mengatasi rohabiari dohot mengadupi akapar jahati. Bohama di bahin ibana. Na perjulu mengyutur turpukor rupani ala di bahin ibana jahuba panodangina dohot hatuauna. Di bahin ibana jahuba gabe partanobatuan ni nguluna. Pos rohana di padonganion ni jahuba. Miat di bagasan joro ni jahuba saliling mangulu ibana.
marhite namanya di bagasa joroni jahubai dau mabiar siar rohana. Dada holani marhite namian ibana di joroni jahubai di sima ibana paidaida hinadenggan ni Jahoba. Omma di patu para jadapi di nguluna. Mungkin tetap doa dong rohabiari di ibana. Tetap doa dong sihabiaran saliling mangulu ibana. Alaidang persoala bei di ibana. Alanunga pos rohana di padonganion ni Jahoba di nguluna. Sonang manang aman pakilalaanna. Dung Jahoba panodang na dohot hatuauna. Sorang pakilalan na dung Jahoba di bahin partano batuanna. Lausoddo nanaing dohonon na tuhita marhite jamita on. Totu sudah duhita membutuhkan rasa aman dan tentram di nguluon. Hasonangan ate sudah duhita makarikoto ni. Dau sian rohabiar jala malua sianaka nama jahati hita. Buhadwa sajupa kita martiruan sia turpukon batutuna parjulu bahema Jahoba panodangim terangmu. Taparhatu tu do akamang dohot tamuinang di pardalanan ningulun godang do nahulum sibulusot tate tanda kutip ate. Jadi bukan hanya ado warni suasana dangi alai keadaan alani butu do hita hati uron manang panodang. Jahoba do panodakta. Jahoba do panodangmu. Jadi asa melua hita nakisya rohabiari, asa aman tentram nguluta sonak kita, bayi maju parjulu tabahin. Bayi Jahoba panodangmu. Songon si David, Raja David di bagasa turpukon. Napaduahon, bahim majahoba hatuamu keselamatan. Gudang dudi ngulun nabulas mabahik kita marmara, celaka. Mabahik kita dang marutung. Mabahik kita dang mujur dohot akana asing. Alani i say bahem majahuba taduk ni haluaumu. Napatuluhon bahem majahuba partano batuanmu benteng hidupmu. Say hira namar porang duhita di pardalanan ninguluton di gobarho turpukon waing marhite pandohani. Sadahamonangan di namar lohom musui ima marhite nama bahen tanobato manang benteng pertahanan. Molo pe manggugu musui, molo gugu manang kuat do benteng pertahanan ni, say na malua duhita siani. Jadi ulauta dada manang yakon asa unang adong muswate. Alay na rumikot bangun benteng pertahanan. Songon nataboto, jala songon natahapor siay, marhite turpukon, ba partano batuata ima Jahoba. Idu asa didok, bahem majahoba partano batuanmu. Napaupaton ba hasiholima namia di bagas joro ni Jahobai salilik ko mangulu. Unang biadok tabigi Kristen kapal selamat Unang biadok tabigi Kristen hari raya. Lapatan na holat di hari-hari besar do ibana rotu gereja tu bagas joro. Ang guasing nai nang binoto tu dia ibana. Molo mabir ho di nguluon roho tu bagas joro ni Tuhani. Disido hasonangan. Disido jupak kita pos ni roha. Jadi mulak ibana sian gerejai gabe lampos rohana na manguluon jala lampos rohana na mangulay. Kosongoni duate. Naing dame roham roho tu gereja. Disido hita jupangan ni Tuhani mangaleho dame na sumurungi. Unang roho tu gereja molo naing pidamudu mate. Ayarong dosongoni dang bui bana modum mi jabuna dang bui bana modum di luaran tu gereja maita tabu modum misinna. Waspadai roh ngantuk sesampai di gereja. Unak sude uduhi molo ngamodo di gereja sude do diuduhi. Naksala na idok na sa juli diuduhi do. Ima molo nungamodo hodo. Adok tahena songoni molo roho tu gereja manang tu bagas joro ni Tuhani ikosongon nani dok ni parpesal menodo paidaida hinadenggan ni Jahoba menyaksikan kemurahan Tuhan. Ido tujuatta jala ido natahasi holi
molo bongot tita tu bagas soroni tu hatai. Amin. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Paurato mai asa di parbuiho katami parbuin na dengan parbuin na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.